labangso teacher appointment labangso alam aputhak Karbi Anglong aphan isi ningduk abirta theklonglo, si nelitum labangso amei aphan. Alam abangke Karbi Anglong apharman aphan, Karbi Anglong Autonomous Council aphan nangkapanongpi anghoi. Kadokave pen la lo thanbang anghoi 288 dolo. Labangso kapanong pen inglong aso mate Karbi pen chenglok inglong aso do-an aphan nangkapanongpi, nang itum aphan nangpi ke ko-an lo 17. Laso angbong pen inglong aso kali atum aphan ko-an lo 271. Te pulo tangte labangso a-district, labangso autonomous district arlo kosonsi kachingthurji ma pu abangke dak pen ta itum kachingthurji ma abangke dak pen ta itum chechar dak. Lason ateng pulo tangte ningkan pharo le council chari ta itum chingthur. Athe non la 288 a-post jongsi dak Karbi Anglong kedo inglong aso aphan pidetlo pulo tangte la 288 a-family atum ke ladak doctor ta nangmanpo, IAS ta nangmanpo, IPS ta nangmanpo, ACS officer ta nangman abang dopo. Seta pini abang halabangso atovar abangke itum aphan nangkangkir si itum theklonglok. Hala 17 along pen dak Karbi ke ko-an lo, bang nerkep theklong do. Dimasa dak ave ne, non ne theklong ateng ke Dimasa ta ave. Dak Boro do, ta Boro ke neli dak lakha pondetlo, Boro atum dolo, Boro banghini do. Seta hala Mech Kachari ta pini to neli pu-amdetlo ha atum abangke. Seta 17 an ke ave he, seta neli 17 si neli lakha ponlo. Hala 271 a-family atum ke komatlo te. Komatlo atum aphan jakong pi ke. Komatlo appointment kipi ke. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang kipu je dak kedo aboreng avarsai an ke itum inglong aso dak atum si longji pusi aphrang alangli along along amei along ta ningjelo. Seta pini abangke dak kedovek Karbi Anglong kedo inglong aso atum alangphan vote jokvek jokvek atum ta pini labangso anghoi along longdunde. Lo thanbang anghoi lo. Te lo thanbang anghoi aphan ta itum, pi apotlo, lo chojokdun seta itum longdunde pulo tangte komat aphan le itum non kachiki dam pu ante. Dak itum CEM dolo, MP dolo, MLA dolo, council itum si charilo. Te itum jongsi long nangji pulo tangte itum si long nangpo seta non abang itum abang kelongdunji abang itum abang kejum thujo. Athe dak kepaklang abangke Karbi Anglong ke itum le kachari kalilo jo. Dak ke Sixth Schedule arlo ke tribal atum le kachari kalilo pu abangke pini angthek klang pamir. Anke non alangtum pulo Karbi Anglong ke develop piklo. Karbi Anglong kachingthur piklo pulo tangte kachingthur angthek ke pini ke dak ke kalidetlo. 271 ke pilo Karbi Anglong aso atum ta kachingthur mate, dak Karbi Anglong kachingthur aphan mate lake. Halatum ke konat amonit ne, neli chinine halatum aphan ke. Ha Bihar pen tong vang ne, Bangladesh pen tong vang ne, West Bengal pen tong vang ne, ha Calcutta pen tong vang ne, Hyderabad pen tong vang ne, neli chinine. Halahai abangphu aphan ne. Seta non dak mena adim Sixth Schedule arlo. Labangso Sixth Schedule ke lake ilitum inglong aso aphan si kapanongpi alongri lo. Dak asakori pen chenglok, beha bepar pen keklem pen chenglok, le phelang ta itum aphan si nangpanongpi. Lor armu si pini abang labangso ajakong abang chipithut dak. Lasi neli kepachini kami abangke CEM Tuliram Ronghang kehai aphan labangso anghoi prapjin pen labangke pavedet nangpo jo. Dak ke Sixth Schedule ke special alanglitum ta pulo ke. Dak ke special, dak ke doji pusi alanglitum ta along along amei along ta ningjelo. Seta non laso ateng kote special kalidetlo. Dak komat aphanlo kelang pulo tangte ha angtan pen kevang akeche aso atum aphan si kelang angthek chepaklang. Lasi alangliphan angtan pen kevang akeche aso le vote kejok kali. Pini Tuliram Ronghang kehai punoi, Amarsing Tisso kehai punoi, ya Karbi Anglong keman EM, MAC, MP, MLA atum an pini anghoi kechelong ke komatlo pulo tangte dak kedo inglong aso atum mesen alangtum CEM, MLA ta keman. Seta pini latum aphan panong kok si pini abangke Ha angtan kan kevang keche atum si arding pichu. Te dak ke itum chingthur un lang ma. Itum asomar paphrang un thek lang ma. Mo ekai lo itum asomar, asomar atum paphrang un thek lang ma. Non ke paphrang ke leke halabangso atovar abangsi non abang ke ingkir chek si thek long. Lasi, lason thakthak si Dima Hasao lang nam sinang. Haladak Dima Hasao abang ta isi lo, hadak ta autonomous district lo dak ta. Dima Hasao ta autonomous district lo, dak ta autonomous district lo. So Dima Hasao ke kadokave pen 150. Haladak isi, hadak ta anghoi paklang lo. Halabangso anghoi keklang pen Inglong aso Karbi pen, Karbi atum ta inut banghini kelong dun hadak ke. Inglong aso atum kadokave pen 121, lapen Inglong aso kali atum abang ke 29. Karbi Anglong ta halabangso 288 pen 17 ha jongsi Inglong aso kali aphan pi puson nelitum dak press meet ingjok lo si pini. Seta non ke lason kali ke parlin chulo je. Seta Dima Hasao abang ke choro nangji. Amena ke Inglong aso aphan kachelang abang ke angthek je klang. Hala 29 kelong abang ke hala pudam nangkok apot District Council keseng ahut kedo atum aphansi ke kelang pon ma pu abang ke hala pudam ni, pudam unji. Seta non itum lo ma la ta pudam un dunji. Hala 1951 a-census lo putangte 4% atum aphan pidet pulote itum ning oi. La 17 je jongsi pidet pusi ining oi athai ta ave. O latum ta dak aphrang si dolo po, latum ta nangpalang nangpu itum ta pu unji. Seta non ke lata kali chuten lo. Lasi lahai labangso appointment kipi abang ke nelitum ahin pen abang ke nelitum ke oppose lo lapen laso abang itum ke angdeng lapen abang law ahin tame itum chesong nangkok lo. Athe dak Sixth Schedule aphansi kepanongpi inherent subject lo kente lake. Non abang ke ilitum aphan nang-arkan jet lo labang ke. Labangso anghoi itum aphan nangpanongpi loro. Anghoi jongsi itum chelong thekthelang putangte kevangji si kong hilang. Non pini ke education department lo. Non 30 department jongsi oppose nangklang pulote lason thakthak po. Te itum plang un-e lang ma, itum chingthur un-e lang ma, itum hem mesen si kim un-e lang ma, itum mesen mesen kacharli avarsai longdun un-e lang ma, longdun un-e, detji lagi. Lasi, Karbi Anglong Autonomous Council CEM aphan neli kachiningri lo, alangphan kipulo, je labangso 288 anghoi abang ke, dak labangso anghoi cancel si, je Sixth Schedule ateng pen, paragraph 20 ateng pen dak tribal area aphan abang ke isi special abang selam nangji pusi nelitum ahin pen pachini pon APHLC alangliphan kami. Lasi labangso jongsi, alangli jongsi labangso anghoi peklapji ba pidetlo pulotangte nelitum abang ke angdeng tame chesong nangkok, angdeng pulotangte pilo court dolang. Te dak Sixth Schedule komat aphan lo kepanongpi dolang, nelitum kipu nangji abang ke, seta neli kipu nangji abang ke, labangso 288 anghoi abang ke, prapjin pen alangli ahin pen sitame, dak cancel si. Cancel si, labangso anghoi, appointment pitang an cancel si akimi, dak Karbi Anglong, Sixth Schedule area along abang ke special abang alangli abang ke, labangso interview abang conduct nangji pusi nelitum pachini pon. MOU kachetok alam abang ke isi kevan ma mesen he. Seta halabangso MOU along kevan apot sitame pini arni ta council atum Karbi Anglong Autonomous Council labangso MOU abang non implement bela. Neli chinam teng. Laso ke-implement me ajoksi pini arni abang ke alo selam le pon he. Halabangso alo la non 30 department jitu kevan, education pen chenglok, PW pen chenglok, halabangso alo abang ke a-rules abang ke selam bela. Laso keselam le pen ajoksi pini ilitum anghoi an abang ke, la boreng anghoi an abang ke manang chilong bom. Lake abang jen lake nangchibom lake. Lapulo tangte itum adet, itum alongri abang kachingthurji abang ke lake, ningkan pharo le council chari itum chingthur nilo. Nah. Hala tangmen pulo SIU nangpaluchok pulo. Itum Karbi Sixth Schedule along ke SIU ta nanglut-un-e dak ke. Dak ke Karbi Anglong Autonomous Council atum si amena alo si selam ni. Dak ke itum kelutdun do. Karbi Anglong hala Congress kachari bom ahut pension nangji pu ajoine si hala state government along pon sponsor alo. Dak Karbi Anglong Teacher Association atum abang hala Congress kachari bom education department EM si labangso apot kepon hadak. Amat non abang ke laso anghoi ta itum chevar chorlo. Chepa chejordet ason jo. Itum halabangso anghoi ke chejordet, state government ma labangso ajakong chodai det amat non abang ke ha state government ma chenang chari lo. Pension ajoine lo. Non Karbi Anglong Autonomous Council kachari anghoi non isi lo, Karbi Anglong Autonomous Council arlo kedo. Non council along klembom avoreng anghoi klembom atum pension ave non. Forest Department ta ave. Mondol atum ta ave. Kaprek kaprek department an ke ave non, town atum ta nelitum avelo. Forest ta ave. Dak ke pilo council sector pulote latum ke pension ave. Council along klembom atum ta non pension ave. Latum sakori lo damlo putangte aphan klem te latum hala kopi mai klem halaso atengsi chelong chot pension pu mang ave. Lasi labangso alam abang nelitum ha Dispur damlo. Inut Joint Secretary lapen Secretary aphan arjulo je Karbi Anglong voreng kachoklem atum pi apotsi pension avedetlo pulo. O, haladak keklem officer pen chenglok EM, CM, Principal Secretary atum pen chingki chethan avedet amatsi pini arni ta pension avedetlo. Tane dak council lo, council sector do tang dak isi private a company asonsi kepaman. Apotsi pension avelo, lake sakori pulo tangte lake constitution pen kekim a council jongsi pension ave pulo tangte kosonlo pu abang si halatum aphan itum ta pukang lama. Donang lake dovek nangji. Seta non mai Karbi Anglong Autonomous Council abang ke non voreng neli arni seta inut banghini arjulo Forest Department itum adunglo. Hala abang ke non ningkan isi avelo. Retiree aphan ne pulo pension doma ave, ma o ave council sector pina. Council sector ke pilo, council ke lake pilo, isi private company mante. Council isi constitution pen kekim a council pulote neli ta government lo ta. People latum aphan, people latum aphan pension pipedet pu alam abang ke pini arni majok amonit aningje ser abang avelo. Lasi pension kipiji abang ta non council atum lahai abang klem nang. Lahai ke a-law kachinine, aron kachinine apotsi pini lason nangman. Kenang kedamtang atum pension kavesi pu ne sakori damlo. Alangli akai ke labangso government servant keklem alongsi, government aphan kerapdun keklem alongsi paduk. Hala amsi jutkok laso arni pensi. Sa kelong nangji a-pension abang kelongledetlo. Penang an do non. Lasi lalo alam ke. Qualified ke dolo. Non dak nangtum media atum mana, non dak nangtum ta pi apotsi lahai klem nangkok ke. Nangtum ta labangso job kelongle pulo kente. Nangtum ta interview pidun piklo. Non dak media along keklem atum an BA, MA kepass saidelo. Sa nangtum ta pi apotsi pine so bangso klem nangkok tangte laso nangdeng nangderok. Interview le pidun ta longdunde. Interview le pidun ta itum tangka ave. Itum aphan lakh kep komat Karbi atum pidun inglong aso atum. Komat inglong aso atum si lakh kep kipiji ajakong do mati ave. Lasi pini media atum sitame nangtum along thekser thekser media atum saidelo. Sa pi apotsi klem nangkok tangte labangso voreng nanghoi pidun sitame itum longle. Jo laso nangkoklo. Lasi ilitum Karbi Anglong ta qualified a-candidate dopik itum lo. Sita itum council atum itum hai kelang kepangkre apotsi pini laso nangdeng nanglelo. Nangli pudam mangan de. Laso nangdeng nangnaklo. Voreng anghoi. Non penang an atum aphan ta kedamtang. Voreng anghoi kelong ta nangtum ta inquiry tame he. Komatne poisa pipe pina abang doma kotha to. Tapi non nelitum, neli ta, neli ke 15 years neli ke job ke laso interview pidun tanglo. Neliphan ke tangka, neli tangka ta pipe abang. Halaso. Te, sakori ta longte. Dolang. Te lason pulo tangte itum adet, itum alongri chingthurji ma chingthurji detji. Lasi itum kachingthurji pulo tangte, dak ke itum 100% itum inglong aso atum jongsi voreng anghoi. Pini jong tui ti ta itum jongsi long-etlo pulo tangte, dak aka inglong aso atum si plangpo Karbi pen chinglo. Karbi atum si majority lo puta Karbi atum plangpo gente. Karbi atum si Mercedes vekpo, pilo Audi vekpo, to pilo mesen mesen BMW vekpo. Building akirpo. Ha khelo abang IAS, IPS nangman abang dopo ke. La, non itum jong la tui kelong konda. Sita non itum abang ke halaso angdeng ikli abang ke lake. Ningkan pharo itum lidam detji. De, labang ke. Lasi, labangso alam abang ke neli lasi nangphan kachingchon.